one man inquiry commission parjab nang pu mati di la so teng pensi la one man inquiry commission parjab pensi la dak pini litum phan hearing public hearing aphansi la Rumi Kumari Phukon inut retired judge di Guwahati High Court alang li wangsi isia tim men wangsi pini dak public hearing aphansi nang kewang lo alang litu la sila bangso hearing nil tum pu bangke la pulo public tum phan notice bang widely circulate le that bond la soteng ben simuni tum public tum bang nang chetong du no le bond busen li tum matha athema la bangso incident la ke thedung incident busen li tum matha nil tum la si APHLC ben bangke nil tum nang chetong dun lo la pan nil tum APHLC ben bangke ke dam tang hot ki pu ala mateng ben sinil tum pini ala one man commission inquiry tuma phanda meli tum pini report chipidun lo aso lam nang tum PPC report dang ni tum pudun lo je la timber kanghu alam chot alam pen le la bang so lam la son ke do kali polam sini tum pula hai athema hengpi kanghu la ke non pen li aprang manda do bom sita la bang so ka minimize je phan kapa vedet je phan bangke Karbiang Long Autonomous Council pen puno la pen state government tumno la ta la bangso a measure bangke concrete measure bangke claim on head la solam sini tum pudon lo la pen ladak kit hedung conspiracy son kit heglong bangke la hen lo state government of Assam la pen Meghalaya government atum la give and take policy la bangso policy ke implement edluma utai tum heglong lo na incident pen tum lang pang bar lo tangte athema APHLC atum lo Karbiang Long rat atum an ke lage give and take policy ke chedon dun dei usil tum kadu beta jong thip lo kade la song bong pen non la dakamang humi mek bang ke la puin lo Bidhyasing Lekthe alang le inut for forest guard along si sai cho claim dun lo la pen la bangso forest guard ke claim dun lo alang li tum duty ke che perform lo ka alang li tum duty ke che claim lo la bangso duty che claim pot se ako forest guard tum forest department tum pantame ka suspend pen chenglok SP demanda ka suspend pen chenglok sela dak asai bangke state government tum bang deng churong pulo tangte 1951 ahuda teng pen border demarcation as per the census survey as per the survey of India atum ka survey teng pen pulo tangte Assam along le mate Karbiang Long alang le bangke mukro penel tum an ke cherai long pamelang ala lang roi du gadi umtang mayong ala bang so lang roi bisil tum jong pon bom mate la sila son bulo tangte Assam police noi forest guard tum noi ladak la so incident along bangke illegal tum han kinep dun pen chenglok kadu ko we bangke ke claim dun ke choklo emi thang Assam territory ar lo mati emi thang Assam Karbiang Long le ar lo mati sita alang li phan abbo Assam police tum abbo pen alang li body ada koirok pen tame video footage long del tum theklong lo labang so body bangke Assam ar lo chiwan wede Meghalaya ban sa body bang hen over rong plon denang li tum matha tha ili tum along le long sa body do kok lo sita abodi ke le thu ha Meghalaya pulo tangte labang so long le Meghalaya phan Assam tum hen over at loma lagai big question il tum theklong lo de la son dak thak sinil tum pudun thulo je labang so alangli Kt.Bidhyasing Lekthe incident do diako alangli press conference long tame Karbiang Long Autonomous Council phan tame state government phan tame appeal pon lo je dak forest infrastructure ave pin drinking water ave electricity ave well equipped in arms ave lapen staff atum dak crisis do delang pu alang appeal edlo alang ke appeal kupia potlo athema ladak thedung pinine thedung criminal akam ke claim ladak kachong hu hai do pose alang paklang lo labang so paklang der phien dame Karbiang Long tum KC Karbiang Long Autonomous Council tum chiklo jo nang bong dame thang a measure and dam de thektheda bangke lake alang litum ignorance totally ignorance lo labang so ignorance pot si alang li daki chinang lo incident daki donang lo lasi nilitum pulo je Assam police tum labang so alang li phan kapat chi lot helepen ke abob ke claim that lake to
eradicate the witness hala witness kapave dead kapang bo dead je pansi alang lipan kapatsi pusing itu kupon lo la si commission pan itu pudam lo la investigation mate la so commission pan le deng pon pame poning the pon lo alang litum pan kaprek arni hearing tame hang tunangi pusi la so teng pan si hearing da on or off January yang bong tame hang tu pusing itu pan nang pachini tu lan belu ini